Ngomong cai-cai. Oh, bego. Ilu aku muda tu. Ya. Nggih, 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 nggih. Enggak, enggak, enggak. Halusan dikit. L, ngap, nggih. Yén nak dadi patih mula kéné. Oh, yén patih dadi dengan Oh, iya, tegas pangnya mawibawa. Oh, ngalih mawibawa pang dadi dengan dengkik. Yo. Oh, ben nengkik pangnya mawibawa. Benar. Yén sing nengkik dong sing mawibawa. Sing nyak tegas. Sing nyak tegas. Hei. Au. Au, ini ada nengkik. Hei. Sebelum nengkik. Ini banyak tegas. Au. Apa masalah ni? Hei. Engké. Ada. Nah, Don masih mawibawa engké. Hah? Jadi. Wéh. Bau. Cai dadi parekan sing wenang nengkik kapining patih. Iya, iya, iya. Patih wenang nengkik kapining cai. Sing wenang. Iya. Hah? Iya, lagi. Undang-undang nomor kuda. Iya, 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 bukan. Hah? Orang yo, dilakukan. Iya, sing orang. Nengkik tung cicung. Nengkik pimpok. Iya. Terus dijawab. Mana tu orang mana? Nengkik pimpok. Kebangan dengan beno, ben beno dia. Nawang si munyi sesimbing. Ah. Yén bo nawang, ben betakon. Iya. Eh. Dia udah main, mau kemana? Ini ngepel. Kenapa? Ya. Hah? Ya. Nogak. Ah, Cibel. Morin sing bisa. Ngap. Ya. Jadi ngomong tuh mesti peduli. Nggih. Ya, enggak. Si Patih, oke, udah masalah. Kim, enggak, boy. Jelema sakit, Ci. Duh, sakit masih. Wéh, dini, Patih ke dini. Sing ramang. Nah, itu yang saya pakai bleh, pokok. Oh, apa masalah nih? Masalah jumah apa, Mai? Masalah jumah, jumah nak berangkatan. Bleh, Patih, sakit, Patih. Wah, dia aku gedé. Wah. Nggih. Mawibawa, mawibawa, mawibawa. Wih, sayuwakti kami nawa. Di rumah, di rumah. Masih nyabak-nyabak gitu. Iya, duruh wari kanang tengahing. Ya, kan, hoi. Tengahing jeladi. Panjang aku. Gusti Patih, sampun lagi. Ada sumur di sini. Nanti tertusuk kamu bisa hepatitis. Ya, ya, ya. Angop bukit. Angop sayuwakti. Di sing ora iki. Lho, sing ora cara pemulih ciu kana apa tejo. Beli dulu. Eh, mara. Bedemi, Pak Didi. Yén sing mula parekan sayang tuni megoro bocil. Aduh, yén sing mula kalmandung rangda tuni bekalin ya. Jelema sakit apan si usak sujatine. Mun ane orang cang sing usak nyén. Apa masalahnya? Apa mirip si dados sing cocok dini memekul di karang kepatihan? Yén urusan gaji, ten lambat Gusti Patih si mangsi gaji. Nang bercanda. Hah? Tan bercanda. Aku nembak. Nyaman dia nang bercanda. Sekarang. Oh, serius nang bercanda. Ulet pasang. Ya boleh, cukup. Iya, kan? Eh. Ini Badung Baru juga, Ci. Ih, Badung Baru nih, Soto Baru nih. Ngomong gitu. Eh, nggih, orin nyaman cikir. Sapunapi? Sapunapi? Mula kéné sesanané dadi patih ini. Mangkana ada upacara, ya. Patih medal, pang nyak ngenah, pang nyak ngenah mawibawa, kénkén sayogiané. Au, oleh nama ci. Nah, yén patih medal, pang nyak wibawa, kénkén sebenarnya. Bel, yén patih medal, pang nyak mawibawa, kénkén sebenarnya. Kénkén patih mawibawa. Nggih. Nggih, nggih. Hah? Nggih. Tawang. Nggih. Patih. Patih. Iya. Nggih. Yén sebenarnya. Yén lagi sebenarnya. Yén matakon jati. Yén urin ci. Ci, cu. Bang, di bohong nagih nyek-nyek sirah cekutong. Jangan marah. Nyén sing gedé. Yana Raja Padua. Ayo, halus. Patutné Gusti ci medal bates ci bisa ngajung apa? Ya, lamakané sina metu yatu kaprabawan pujilan waktu ing pati. Pang nyak medal kawibawan Palungguh Gusti. Kénkén patut. Ya, ya. Sapa wijilan? Ya. Ya, apa yatu matangian metu yatu kaprabawan sirang rakaryan pati. Napi ngawinang medal? Yayan kita tan sida amuktiakena yatu gati nikanang bakti. Yén sing nyidang ngédéngang bakti ring linggih Ida, sing nyak kabinawa kadi asapunika. Adi ampunapa yatu sayogian? Yén bener né, kepatut né. Lamakané sida tungila asih punia mangké kita cihnaken yatu gati nikanang bakti. Asih punia kelawan bakti, pang nyak aduk, pang nyak bareng. Kémaon titiang pinaka padangan dalem nunas kawéntenan Palungguh Gusti Patih. Santukan Gusti Patih pinaka teladan. Yén Gusti Patih nyinahang minakadi conto nénten becik, titiang kala ten becik. Yukti mabener. Makanya. Bilih-bilih pinaka tosing maka natu tosing pinaka sang panguasa. Ingat. Lamakané sida pariyatna ring ulah kadah Hyang Prabu mawi tuadan yatu tiruning. Patut né teladan saking nyi pemimpin. Iya. Ingat. Asing parilaksana, asing pratikah lamakané sida. Monadi tuadan yatu malu wénten ing puan. Inggih patut yén sampun sakadi punika kawéntenan Palungguh Gusti Patih. Dija purun kawéntenan Patih. Lamakané sida metu yatu kang Prabu. Tut uli lumampah pun sira Tuhan. Inggih, inggih. Lan inggih, inggih. Lurus, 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 lurus. Apa yang sudah saya akui? Sigelo, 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 sigelo. Kuburan Semawa. Iya, lu balik boleh dia. Kapan dia tidak guna saya? Ih. Kakang Mang, Kakang Mang, Kakang Mang. Iya, aja kelut. Woi. Woi, kelut. Aja kelut. Aja kolak juga, Kang. Aja kelut. Turak kuning. Aja kelut. Aja kelut. Jadi tadi matur. Ampun, ada. Aja kelut, aja kelut, aja kelut, aja kelut. Duang keji. Duang keji, duang keji, duang keji. Duang keji, duang keji. Sing dadi meciki dadi. Duran kolen. Duran kolen. Duran kolen. Hoi. Loh, waduh, alunguh. Da ci milu buduh. Isin gumi kéngkén tadi. Wah, ya. Tiang, tiang, Gusti Patih. Silakan kumaka ruang dini begitu. Nah, Paman, Paman pada kena ajak tetelu. Wanu yayu teki sirang rakrian kepusahan. Wanyining kita lamakan di situ mekil kayu mangki. Uningang, uningang, kéngkén, no. Betul, Bu. Ora tangkil tiang. Muni ngayang kawéntenan jagat mriki ring tengah tuli. Sang Prasida janaki buka cai, semengé jani tangkil mai ka karang kepada nyén ané ngutus, penuh ané ngulih. Mula matan cikian. Saja. Wah, ati panganikan Palungguh Gusti Patih cek mula kénten. Cek kenyah. Inggih. Lén-lén. Apa matamian mangkana? Napi mawinan? Mapan kanu rentek sanyan putra Hyang Muniwara. Wénten pawacanan Ida Sang Prabu. Sira Barata napi? Sira Mpu Baradah tanah. Ida Mpu Baradah Sang Maraga Bagawan. Lamakane sida angutus yaya teki sirang lakrian pakmupus. Ngutus minakadi kawéntenan dané Gusti Patih. Walik yata mara wonten ing ketepeng reges, paning wisman pun sira niswama. Ida mai ka jagat Ketapang. Apa ketepeng? Ketepeng reges, umah yai sumama. Apa yata matangian mangkan? Napi mawinan? Mapan dusta yata kang. sira Ni Sumambang. Wéh, saja. Lih tingkah Ni Sumambang. Lih laksana Ni Sumambang. Ya, mandung sutan pun sira. Pinaka Brahmana ulaka Siwa Gandung ya tetanana. Mamaling okan Ida Siwa Gandung. Nanging wénten. Ayo kita sungsut, ayo kita manaspati. Yo, nyi. Anu kang sutan sira Siwa Gandung. Mangké wosita mualik ya ke baru. Ampun prasida kawalikang. Suba ngidang wali, da nyén ci ané madan takut. Nanging yan diastun wosita mualik ya ke baru wénten ing lembah tulis. Inggih. Nanging hana ri kekanan gati di kanan Sumambang. Lamakane tan. Ana inutiri lampah sira napi I Walunata ngira. Oh, pang sing nuut pajalan I Walunata. Urut ya, Pak. Urut. Mangké lah pupu. Digelis lemu jompat wonten di Wismani. Inggih. Yén jani sing jebal ngantosang bin kalah, jani suba kalah. Lamakane sida digelis Amara Jaya Kusuma. Jadi, yo. Wah, wah, sampeyan, sampeyan. Hei, bangun. Lamakane tan medawa ya tu gati di kanan. Pang sing lantang satuné iki. Ing ulun juga nata mapilih punang desa. Sing milihin kalah jepok. Menang, Jo. Sadinane mangké juga lamakane sida pada aku langsung. Jang jani pang mati kok sama. Mangka diaturi kabeh. Terus memantau Gusti Patih. Titiang ngiring, minakadi wénten kalung. Inggih, titiang sampun sayaga ngiring. Minakadi wénten palungguh Gusti Patih. Mengok pengeloro yatun aku sapisan. Kolap Kaya tengor wonten ing ancak-ancak wismane Ni Sumambang. Suba neked dini di wates jumah Ni Sumambang. Warula ya tukang wismane. Mula saja aeng umah Ni Sumambang. Sok luwih yang wismane marga raja ya tulik kanan itu. Rumah inang alas isinya. Yo, kependeni taru kalpa wreksa. Muang taru ranggu, muang taru kebah ya tekan lelek. Misi kayu tetelung rob, ranggu, bingin, lawan kebah. Waruro karo ya tukang lukur nilo. Muncul. Muncul kejadian tu. Sok luwih yang mega ya tukang rupane. Cara gula. Cara gula, Mé. Ron lan protekan yang ngrasah ya temerun. Pang sing ngrasah di tanah. Ngantak ke tanah. Ron yang katuan ya kau lemah. Ron tian makweh kunang punapa bajune. Liu ada sirah manusa lengkang takwa geluluk beden. Yuk, cima bener kaya-kaya politik di kamar. Ya, saja bukor. Wiakti kadi ortinya. Sirang wis ngomong. Dina kayu kaya bilang kok sirang nabi di Walunata. Nya, calus bikas gulun di Walunata. Ayo. Wong ngaraken bakso Bairawi ya betanan. Ngelarang. Wong iwo di luar negara. Ane madan bakso Bairawi bikas pengiwo sejati. Nanging Napi? Lamakane tan singsal dening ulun mujana. Napi? Saya Prayogiannya, kana yata gati nikanang pangiwa, tan kana yata kang sing sami. Yén ada nak belang di badan pangiwa, nah sejatiné ada sebelihné. Sing itu. Apa yata kinaran pangiwa? Napi né maksud pangiwa? Pangiwa tan ada lan pinaka piranti ning dunia. Buta pinaka piranti sarana buta niku. Pinaka pamidana yata. Buta anggon ané madan pamutus kemang, ané madan pituduh kemang pamidana. Yayam tan kana gati nikanang durga, méh-méhan wus pralaya gati nikanang raya. Yén sing ada nu nglarang buta, pakeh kén buta paksa wérawur. Sing ada guminé nu tekek cara jani. Mawan kana gati nikanang wong, sakewenangan yata angabakaken tingkah. Mapan manusané jeg nganggoang kita di jagat. Mangké dos ning durga pinaka pamidana, ring di ané cén patut kakenang pidana. Apa wenang kapidana? Yén ana wong tan nganutin loka stiti tan kasinangan dharma, tan nganutin wak-wuk kecaping sastra. Yén ja sing nawang tata titi, sing satinut, sing ané madan ngagemin Sang Hyang Aji. Nah, tan satinut ada yata gati nikanang dresta, tan satinut ada yata gati nikanang pararep, pilih-pilih tan satinut ané awit yata marawat ring désa. Nah, apa buin sing ikut kéngkén pajalan dresta awit sima di guminé. Wenang kita aniwataken pidana. Nah, yén to dadi, Bang Dado. Nanging, nanging, wong cilik wong rari. Tan kana sada-sada. Pilih-pilih wong wus amrarakan gati nikanang pangringgit ikang mandala juga ketadah kari tetap. Nah, sedih, nah, sebelah boleh, wis gua mayanya matian. Dong mengkéné to sing pangiwa kaya-kaya kamu. Né orang ada padang larang pangiwa. Sangkanian kita, motangian cemer yata gati nikanang. Oh, ngawéné mlikas, ibu, ngawéné pada cemer gumi, eh. Sujatiné pangiwa teka wenangan. Mapan pangiwa yata pinaka simboling bayu. Hidup tanpa pangiwa, tanpa bayu yata gati nikanang. Nah, pangiwa sujatiné dadi di gumi, mapan pangiwa madan simbol bayu yang hidup sebagai bayu. Kéngkén. Pangiwa urip akena, rangsuk akena, rih akena, yén sing ada ngerih. Iya, to, matanian. Sira ora kriya. Buka. Alon-alon Gusti Patih. Gusti Patih. Alon-alon Gusti Patih. Wah!